National Savings and Loans. Sisi ka ho aye den. Ajinkwa FM. Fausi kan koto mo nchen na enya asomdwepa. Pressure koso wiase. Eno so be ka pressure ho. Edum omni agikuma bonsa ne die nomhwe 027000100026. Alaji sidi bi se eba eni yade a ne nchen ne woso oba. Glaucoma, cataract, trachoma, akwantu sunsumu yade bi berema waye mre awade na enyina no de bia wo haw ewo wawade mu kwalaji sidi be nchen ofenso na monzongo obenka for sorry dan 0240994362 and 0266666668 0266666668 na tiemi priority insurance ban se insurance company ne won edinsa wo so a branchen motor insurance, accident policy, fire insurance, professional indemnity. The entire insurance in se obi ni mo chena asem esan e wo wiase. And into be insure. Bibi to mpofiri mu na wonya aware. Ni aso wasene. Enti ni na insurance. Se di si wo ye central market na kijetie. Ana menka o yao na emu wona ehwere o majapade ne niam no. Se insurance no eye adwuma enwan se insurance na refele amount. Anything in my insurance. For employee 0244 378896 05666333426 and 0244 562334. Main office no our diabe huna jinkwa from Romino Swami Matthias Junction to Binko Abrosano. Other agencies near DVL office or Mobile Mosque Tech Junction, Swami Magazine or more Bantam more High School Junction, Atunzwa Go Station, a Bokabechim Station. Abinchi Adishmai West Coast, Sego Lane, Pizza Diana, Nanada, Conchain, Asafo branch, and also Saturday banking. A city yadia how, and yadia how, epilepsy convulsion, a yadia ne how, stomach ulcer, hernia, typhoid. Brabona yadia bahu, me pacho hunu dia wonyo gonorrhea, asthma, yadia hudo bebere no, yadia ni kire eye obey herbal clinic, kwada sunsum 5 junction, ahona abehunu amo 050-812-4341, 050-812-4341, and 054-530-5087. And no number the befre obey herbal. The ice, Mitawasi Minkwaminia, Boko is a B power, that lumba. So don't do a chair, Ramana Cote. The ice, Mitawasi Minkwaminia, Boko is a B power, that lumba. So don't do a chair, Minfa, udino mimi utitama kumasu Minfa, kawan tumi kome, kawan semisa Minfa, udino mimi utitama kumasu In the face of the airwaves, the ice Ice our face what about Akoma Afa Baya Wumpa Atenka Papa Baya Wumpa Wasasa Sumia and Kasa and Nasa Sumia no Womo Kasa Kabatiana day boom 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 Ebras was a coming here better man and chain Sumia and Kasa Sisimde and Kasa Sumia Kasa Sisimde Kasa Kabatiana day Bakwajo Siamu natural Musa Kabatiana day
Medo menya den no hu se medo. Edi ade na menya no hu se medo. Memfa mi 3 enhwe ho. Ana menya dai. Chirime. Da kwajo. Ebana kwanti ho asem de Passion Consult Agency, Dubai, Poland, the Czech Republic, Canada na pese oko. Schengen visa na wope. Fare was 0247303235 and 0203300700. WhatsApp number near 0272388117. Tafo 3 months you been Presby sorry no na be hunu Passion Consult Agency. Wo be foforo ha na. Eya wonko. Wonko na woko. Eya wonko asawe. Bakwajo wadaroma enyum ye de fatu ye fo na menko same nchen na obi obisi so ne ye friend boda same ye friend B eyes ye friend ADWUMA e na manfo odwen se dey me use sa platform we na me de ahye nipa bi no mu nkran if you say so mo hu se bi a me fa so bi abaso ne ye friend B eyes friend ADWUMA yana omo fi se bia wo de wa amfa hwe mu wo sorry ya na nyankopon ye wo de wa ye no se me se me kama bra bo a kire o se de me si hye me ye teacher for me no ba meka se ngoma na nyankopon de che me nenso kakra mu no nyankopon timi akuta me enam se wo ye adwuma pa nyankopon bo a wonti akuta me mu amma ba be si ne de meka ne se enwum bi e bebe bia no me try se me de be hye nipa kran na ma kire won se eni da so ho ma obia na kire se ni da so wo ho ma obia bra kwadwo afutu a wode ma ye no kais na chese twedi ampo nyankopon woni ye diniye na woni ye niniye minua woni ye diniye papa twedi ampo nyankopon ni ye diniye papa yenso yesai ene hwan ya ka yense yemfata no twedi ampo nyankopon woni ye na edai woni ye diniye ankoma obedie yi obi be ye mbetima hye na oh say me no my vessel ya me fam so de dinema why dey I'm a vessel for Christ. You are a vessel for Christ. Yeah, Antinya me fam so man close. 101.9. Enkofo akoma betima to mu yem. Yes. Enkoma na ye die no obi ayam nhye no. Oh there be. Obi ayam nhye no. Enkoma na ye die no. Oh banasa obi ayam nhye na. Ana enye. Atona bi so na obi yam be hye na. Na san mpempen so obi anyankopon de waduro. Obi yam be hye na namboni a wakodie. Entina mi busa o se ena obi yam be hye na obi yam hye no. Obi ayam nhye no. Obi ayam nhye no. Obi ayam nhye no. Debi. Gosh, what's it obi ayam hye ne dia me pa cho wadawo ma me ba. Obi ayam hye no. You are more than a victim. I am you kata. Already be surprised. Who are Fabio also a war or you get? Already be pejawa. Aya. Aya o mama base. What did you Tomo Santa. Adi wansa. Sakrasi ni party sa
Musra Casa was the Yaduro. Kais. And come on, media, the one won't see us in Tia, and as I'm almost here, one won't see us in Tia. I want problems always. I am a phenomenon come. Bama kwa baby. If you any impumbo cordia. Yehowa Dauroma, Bibia Boko. Bibia Shiye. Yesu Brother Sammy, aka my goddess, and I sir. My God is able. Yes. My God is good. King. My God is king. My God is awesome. The Obekabia Obejoso. Puga Udian Casapa de say. Bidian Casa de Samuel Opoku. Samuel Opoku. Yeah. Okay. Maybe out on a Opoku for the doors. Over out na Opoku for no edos. Near Boshe Bajo show. Near Agnes Opoku. Yeah, say I think the way na edino doso. Maybe out. Maybe the Ancasa de Samuel Opoku. Okay. Na maybe out on no Opoku for the doors. Okay. Near Boshe Bajo show. Agnes Opoku. Okay. Augustine Opoku. Okay. And me Ancasa meba Enes Opoku. Enti meba out on no Opoku for the doors. There was a me some de Samuel Opoku in the maybe our sister in him. If you see near Flame Same. Say me de brother so na me and brother Sammy. And I be child Opoku no. Because na me banner the kind of abontin. Tahon minyanko hosisi ya. Yeah. Okay. But wo di kan chepini in no. Kami di kan free baby aba. Oh no problem. Okay. And I wo di kan chepini in. Penny. Okay. Wo se wo ba abontin no na Opoku for ne doso. Agnes Opoku aba. Bosheba Opoku. Augustine Opoku. And na me ba Enes Opoku. And Ernest Opoku. Na tsa wo ba no na Ernest aba. Evna ma badada. There be nti ase. There unieni. There be ka pi sunsu manza na me ba. Tio. Enkoma woni me disisi here. Wo se wo yes wo ba boten wo di na kasa de Samuel Opoku. Listen. Wo ba no na Samuel Ernest Opoku aba. O se som no honhom eno no. Honhom asem na mete ya me na wo kan. Enye ni so. Nse wo ni ani. Me musa ya ni ani na wo hunu se ye ni ani no. Honhom asem a wo kan no ene sei. Ze wo bezo kire se. O se me ba no. Ni Opoku for ne do. Wo se wo na me na me kan. Wo na wo ka che sisi ya se na Opoku for ne do so. Yes. Wo ba Ernest Opoku na wa ba. Me boa. Yeah, na me like comment Tommy like my friend say. O se me no. Na asofo sem no wo mani so. Na person ye sofo. Na person ye sofo. Ti bi. Tuga na person ye sofo. Yeah. Ti mi ko program a bi amafa me ba na se o me nko. Okay. Otunyu wi a me preach. No program. Oh, now person ye sofo ni ntino. Wo ko program na wa fa Ernest Opoku. Yes. Se woni wachi. Yeah. No nko tonyom. E ma me na. Enti wo tonyom ma wi a na wa start minister na. Sanity. Oh, okay. Pepe. Oh, okay. Enti no na so no me fan say no obobo shabo no. Okay. Me the preaching no. Enam. Na no ni na Kenya nkopon asem ni bom. Correct. Na me fan me ba
What it in Christo mu. Correct. Na adana wo ba what it in Christo mu no. Wo ba ne timi de nyom ba e na won timi fa nyom ba. That time na me person for semono. Na nyom na nya wo lie. Sana etire yi na nyame ka kire me say sing a new song for me. Unse nyame no the Lord is not one way God. What you say? Enti no do obeka na woye. Ti na asole de ma nyom any preaching any day asole no. Enti se me ti wase ena no pe eye te se embre ya me no kase ya. Wo at that time I woni Ernesto Poku nam no. Yeah. Na wo because of say wo Nyankopon asem na wo pese wo de ba bontinity. Nyom to no na wo mu ba na wo fanya aduma. Oh say ye wo no ye wo asole de ma ye to. Sofu bia onim nyom to kora asole de mo beto nyom. Okay. Enti anyum de wo mu. But it sounds say na ye aduma but ne mfa nwu apawa so. Ati ase. Okay. Nyom no ye aduma da. Kuma se de sofu bia nim. Nenyum to ne bia nim say yeah because as that time NS kroya so na NS abo me keyboard mami. Ernesto Poku na your keyboardist. Yeah, obo guy pa. No bama wa no bo for na for no na dey. Ko program the mic si na nim no oboto. Na me preach. What I say? Samu. Yeah. Ajenkwa 101.9. Me di kan a kire na keyboard no so bo. When I say NS keyboard bo. Say the be your program at time na ye ta ko nkurase. Ebi e be kona de ote organ no ho no nhya danya ade. Ti me mama ni ba no ho na me kire ne keyboard no bo. Say the be ye kwa organist ni ho ana onya ade kura na flow no betima ede. Aye adwuma. Yeah. Na kwa ba so na ni ehia ye. Oh, ye shia wo Crowfrom. Crowfrom. Yes. Ishia wo Crowfrom. Zena me preachi wo sorry be Crowfrom traffic light if and Kingdom life. Enti no na obae. To obae no otete to wa anti. Em so ko nyum to phone ministration ni koso na me hu se. Obi peja anyum. Ti me hwe na me ba Ernest. I'm say wow, you good baby and me could be a fitting echo. Me no benant because temenka say so for Sammy abana or be me. That time we are so for. Na me sofo. But that Sammy now we are sofo. Yes. If you say sofo di we jaya na. There is a nyum to okra na sofo die kese. No say nyum to no ko chire more than preaching. And you so be na say sofo. Yen share me say the clerical aboma so but ya wo me from me na ye ma me ye osofo. Clerical and say be fa na asasi so. And the opa no ko sku bibiri kura ato say mo me reverend and then the emfa no it wo no Nyankopon de wo ba asase so no next odifo bi ka kire say wo ye osofo ana say wo na hu say wo ye osofo me ana me hu ye na adifo bebele so ka kire me say brother Sammy wo ye osofo. Yes. Enti asofo die no no na wo hu no say ko preach e Kingdom Life na me hu say obi aba ho behwe me ti opeja anyom na me say wow boy be na otonyom sa no ana me fa na ho na me fa na de me ba me ko preach wa sole bi ma na me de na ide edi mechi na akọ preach ti ono no tonyum ya na me preach. Okay. Yeah. No na wo de fa Ernest. Yeah. Ana wono onya links esen wo no de nyum ba bonten ana say one abo an say amana ye nyum. De tie ne say you ko preach wo asole bim. Asole ne wo Fante Newtown. Efle asole no Mercy House Chapel. Ti mi ko preach wo ti me ko me ba Ernest ne ko e. Ti autonyum na producer bi so wa asole ne fa ne Balance music, production. Sanity. Okay. They find the balance. Na